Tarapung dikoi ingti arong along school ahem non puan tapatang pon hektilang. Socheng lamps under dealer Nanduni Timupi ration card amen pen poisa akili KN alam ki kelang. Kardong pini pramtana birtalong pen nini sami promenati mungpi non birtang ton pen arjuponing tha. Lakha ke thom kaparlo jingthong hawar arlo kedo minser khasi kharwang arong lingdo ami padupon khasi ang pongpen keprek tunjek nongtung kharwang sing khasi hendo. Labangso sai aruni phai phopen pangcheng ponsi aruni phai troksi an pajutpon labangso mai lake khasi akhai ang bongpen nongtung kharwang patumsi klemponchot tho lindo ke kan lake richo ahemsi chataya long cheng muri pongsi ang dipen ke kan padupon richo mate sim ahokumpen kopima aketoy lansi klemnok chotji lason se aningkan wangta ningkan esekpen ephoi tho lindo abai padupon bong Rijai hidilongle chiliar e hen phirui khithe mate cho e cho som do an setame tholindo amai kekan kilun adan adi ahot thokjer jetik mate pibajer jetike sonsure asai tame klemlongle hakopen arondo koksi piniani anta klempon bomlo puta ningje rongre cho mate kharwang atum ingthim lim ajutang rimwet se piniani anta aron ajutang pen klem bomlang news report dorsing terang dono dakji lasi ki e ki sop kupi ma ki e ji hen tame purui tame sok sang tame lasi la bangso asek abangsi itum ningkani si pen iput itum do pudam denang itum bine ningkani si pen iput ke sok kuseta itum ewek nangji banong wek nangji Nilip MSC constituency angkang lower tarapong dikoi ingti arongalong SSA pen kipipon school ahem ningkan kep an plengera phita patang pipedet Labangso school kikim kerang pon bom abang fukar letang aren rengma si kikim kerang pon bonta labangso school kikim kerang bom ahot aren rengma arong chewoi joi laso phitke bangso school ahem non puan ta kikim kerang pon abang abedet hangjang lo Nilitama perang ke beta kirib damlong atengke labangso school ahem pothot kikim kerang ke patang pon thujia phan nilip local MSC lapen VDC chairman block chairman lapen kethe kiding atumaphan pinpur alo setame ti bomlo sera pinyani anda thangat abeta longpon pelang kusi sai hemalong beta nang pale halda kedong somaratum pinyani anda lokacharle ahin kisung pen jokome pinlang Tarapung dikoi ingti arong arat mate osomar atongke mantusi labangso ai school ahem nang patang serak poma posai kai kita labangso school ahem cholang dingsi do athe haladak ke osomar atum locharli ingtung piktik bonta kacharle ademsi abedetlo api apo atum osomar aphan hempen aphahelo adimle pachali donji sitame thangnat abar saik abedat ajokse pachali don thekkedetsi osomar aphan hemsi pachachak khonglo Lase bangso school ahem Karbi autonomous council pen prabjen pen kikim kerang pon thujia phan chuneri padopon longmamon rong report Karbi Daily News Nandini Timupi inut sang DLR klembang hi radaphan tangka akele ki en pusi radatum akoi pipon laswajok radatum Nandi Timupi ahem dampaksi aning ki phung chepaklang ringti West Karbi district arlo Socheng lamps kaparlo jengkha thepli aram arongarat lapen langparpan kidugdet arongarat aphan sang dealer Nanduni Timung pipen ration card akimi nangji puluti tangka suri pho nangpinangji lapen akart kedotang atuma phanta ingbodet pu than pen akimi nangji puluti tangka suri pho nangpinot ration card long popupen ke boy det arara phan sai chotiki chot apoisa kipina lasonsi card kimi kelongji aphan tangka suri pho at pen kelong le atum anta dola lasonsi ration card apan pen akimi kelara phan pura mentu neke pharo ke thom mentu neke pharo hini ke hangla pen mentu neke pharo isi ke en pon pusi raratum akoi pipona joksi ke dam tang arni arwa chiklo ni phai throk arni sang nangji pulute anutin pharo pho nang pinangji pusi Nanduni Timung pipen sang kaching thumdun araratuma phan ke hangla pen ration card along apenan amen along methang amen kachilar ji aphat tami tangka pharo kre pho kipinang puta
thepli arong ara tum pherang kya long nang pachin dun pinpur dammi Assam sarkar mati BJP sarkar pen kedam tang arni antami ake joy mati anam NA pin pensi rara phan sang hanta ron pomom lo dangti pini arni dealer nanduni timung pi pen ke boy det arara tum pen aphongtin kirungdun puke ningduk meme binong jengkha pen chisong timung Karbi Daily News Pasko pensomen dolo he para pensomen dolo para photo ke ni photo si tar tar pya le he para somen lar chot polo 1500 ki pinang ni lita nanduni timung pi ha Pivek lo ke? oh pivek lo Nari deng men si pilo ke? oh Dangang li rok lo bang yin tu po ya. akak tarif ko Yin tu po po na pi batai thong. Amar pa ke nang men li pulon ni di long li. men ave ko Jar ki ji batai su du ki li na pi. Ati khali batana pi. Hala abana card de do bonang li. Ata abana card men nona kimia card pi bang abi tude. Pa ke akimi yang bona. Akimi lo dalo. tunamun edalo Harus si. Ako pinang hang tholo harus si. Ako pinang hang tholo harus ni. Ko pinang hang tholo. Akimia card na bona pi po pusila posai na hang lo ke di. Mama na phi ba pharo pho. Ko non ke turi pho nai ta. Non bang suri phosen ko na hang thu. Akimia card jong sin nai pulo te. Nang ni la so tang ka suri pho. sido ko lo amano na kimiye suri phoga ni li lo tunam chenga dang Nang li tangkai pilong ne lo ke. oh pilong ve Mahal lo ke pi ke? ada Nandini nanduni pa Nandini ha. ampara bang aku la poisa suri kolong le krang bang ke din thoke benang pi para suri ko deng de rakhi ke din ko ra phota ve hem chit keng cha ve para suri pharo thom ta ru pharo ni ta ru manang ki runga batai do tanu Dalai apoisa ki ro kopi phan lo nali tum hanai than ke? thang the kam do ni ki ko kam do Dala non la pharo phone nang ki ro bang ke kopi phan ni. chini ne la ta ha bojarang ni si ni di phanai pu haru phojong si nang ri denga ve pulote sapate bong ni sang nang piri ja sang nang pipet ko kasi nai Dala suri pho bang nang li pilong vek lo ke la so pilong rek lo Na suri pho tangka ki pige na tum bang kon bak pilong ek lo lang ni ne nang di ki muti pha. rang apam do si ta ni ga ki mi si nam tunang ko ko La non la akimi suri pho pen ke nan dun na tum bang kan bang tu. da ka lo men ni gat an chok Nang tum ka chini du na tengke bang ko an du ji. da ka lom bang ke long di do lang nama tuma do Osa ki pitang atum advance si tum do. oh do manon chak bo sai si mati bang le ke pi che de lo Dan nang li tum bang pi vek lo ke suri pho ke. pi vek lo mo ni di so ko mata do ga ni ke pi vek lo rak ta do ga jo pi Hala tak hanu hala tak. pi vek lo Pinia berita bangke lapuan si kangton ponik lo dome thak me kurwang thu.